Estrutura Partidu Libertasaun Populár, PLP, Munisípiu Dili realiza konferénsia daruak hodi hametin no reforsa vitória iha eleisaun parlamentár 2023. Segundu konferénsia ne'ebé realiza husi estrutura Partidu Libertasaun Populár Munisípiu Dili iha Sentru Konvensoens Dili, sábadu semana ne'e, ho tema Hamutuk Hametin no Haforsa Vitória ba PLP iha eleisaun parlamentár tinan 2023, ofisializa abertura husi Prezidente PLP Taur Matan Ruak. Prezidente PLP Taur Matan Ruak iha nia diskursu hateten, nia partisipasaun menus iha konferénsia sira PLP nian, ho objetivu atu hatudu katak PLP tenke koletivu, la'ós ba ema ida de'it. Koordenadór di PLP katak iha dúvida boot ida ke ita-boot sira iha, prezidente mai partisipa ka lae. Ya, ne'e pergunta ida. Iha tinan haat nia laran, haat tinan lima, ha'u mandatu de'it hanesan primeiru-ministru atu hotu, ha'u bá sede dala rua, hodi partisipa konferénsia munisipál dala rua. Baucau, ho ida-ne'e. Mas ida-ne'e tanba saida? Tanba primeiru ha'u hakarak ke lideransa PLP ne'e koletivu, la'ós ema ida de'it. Se ita-boot sira haree ha'u-nia diskursu, kuandu Prezidente da Repúblika diskursu ida polémiku boot iha Parlamentu Nasionál, kuandu Prezidente da Repúblika, ezatamente ha'u subliña ida-ne'e. Katak ita defende podér ida na baze de regras, na baze de lei, koletividade, duké unipessoál. Taur Matan Ruak akresenta, instituisaun tenke dezenvolve ho vida ne'ebé naruk liu ema ida nian. Instituisaun ne'e dezenvolve ninia vida naruk liu fali ema ida nian. Ita-boot sira hanoin PLP nia vida ho nia prezidente hanesan. Ita mate. Prezidente mate, PLP rahun. Hah? Atau hakoi ho prezidente. Instituisaun ke susar atu lori ita-nia nasaun. Entaun, ezatamente o espíritu ida-ne'e maka ha'u-nia partisipasaun menus. Ho ideia katak projeta foin-sa'e sira, i la'ós projeta ha'u-nia an. Ha'u katuas fuuk mak pinta beibeik. Mas ha'u hakarak projeta ema, ita-boot sira. I ha'u haree iha sala ne'e, maioria kuaze 80% ne'e jovens. Husi konferénsia primeiru no segundu, estrutura Partidu Libertasaun Populár, PLP, Munisípiu Dili, halibur kongresista kuaze ema na'in 18.000. Partisipa iha konferénsia ne'e, reprezentante CNE, Fretilin, KHUNTO no estrutura partidu PLP no kongresista sira. Reportajen Adaza Vieira, Domingas Amaral, Televizaun Timor Post.